Ptaszki śpiewają. Ptaszki śpiewają, świeci słoneczko, teraz jest za chmurkami, piękna pogoda, a my jesteśmy właśnie po sesji w Modlinie, potorowaliśmy sobie i testowaliśmy przy okazji buty CD Rex. Jest sporo mitów do obalenia, także jeżeli jesteście zainteresowani tymi oto wspaniałymi butami, to zapraszamy na seans. Oglądajcie. Scenariusz tego filmiku polegać będzie na tym, że ja wyrzucę z siebie wszystkie słowa, które są dla mnie istotne, bo będą to technikalia, a potem wejdzie królowa życia, żyrafa najwyższa forma życia i powie Wam, co o tym wszystkim myśli. Dobra, Szanowni Państwo, marka CD. Marka CD słynie z tego, że robi dobre buty. I pytanie, ile w tym jest prawdy? Prawda jest następująca. Jeżeli chodzi o motorsport, to rzeczywiście od czasów, kiedy ja jeszcze bawiłem się motocyklem radzieckim, a to było w latach 90., buty CD były już wyznacznikiem jakichś tam bezpiecznych trendów w motorsporcie. Motocykliści, którzy ścigali się na torach, od zawsze jeździli albo w CD, albo w Alpinie, albo w jakichś tam butach, powiedzmy TCX-ach, które jeszcze wtedy nazywały się Oxstar, ale to jakby rys historyczny. CD nie za bardzo lubi rewolucyjne zmiany i bardzo często modele trwają przez wiele lat. O ile dobrze pamiętam, 6 lat temu zrobiliśmy pierwszą recenzję tego buta i ten but właściwie od tamtej pory niewiele się zmienił, ale ponieważ tym razem mamy do dyspozycji but na dużo dłuższą chwilę, możemy o nim powiedzieć znacznie więcej. Od bardzo dawna buty, zarówno wszyscy producenci właściwie stosują do produkcji butów materiały, które są dużo bardziej wytrzymałe niż skóra. But ze względu na normę, która zmieniła się w 2017 roku, dobrze pamiętam, dostały troszeczkę bardziej restrykcyjne testy, jeżeli chodzi o przecięcie, przetarcie, rozdarcie i zgniatanie. Dlatego od dłuższego czasu producenci nie robią butów ze skóry. Chyba że chcecie, żeby but był bardzo komfortowy i oddychał, ale akurat Rex należy do gatunku butów, w których akurat te dwa aspekty nie są jakoś szczególnie potrzebne. To jest but do jeżdżenia szybko i do ewentualnie fikania fikołków z dużą prędkością. Więc przede wszystkim bezpieczeństwo. I od wielu, wielu lat CD ten poligon bezpieczeństwa ma rozwinięty do granic możliwości. Rzeczą, która się zmieniła względem większości butów, jakie znajdziecie na rynku, jest to, że nie ma centralnego suwaka, który można otworzyć i wtargnąć do środka bez pardonu i w mgnieniu oka. Tutaj do dyspozycji mamy system linek żyłek, który to system zakłada ekstremalne dopasowanie, bo rzeczywiście przy tej ilości kliknięć, jaka tutaj panuje, to niektóre klucze, które macie w swojej skrzynce z narzędziami, mają mniej kliknięć i mniej można je wyregulować, znaczy mniej można stopniować ich położenie. Są 3 takie miejsca, które możemy otworzyć za pośrednictwem system Techno 3 Push. Polega na tym, że mamy możliwość otwarcia takiej zapadki, dzięki której możemy przekręcić do właściwej pozycji i zamknąć ten mechanizm, żeby nie zahaczał o nic, żeby otworzyć i odkręcić. No może pokażę to na trochę dłuższym ruchu. Kiedy się nakręcimy już dobrze, zamkniemy i naciśniemy ten system, możemy otworzyć klosz buta. Żeby wejść do buta, to jest maksymalne otwarcie i mamy dosyć duży puller, z którego na pewno będziecie korzystać. I to, co jest w tym bucie, a możecie nie znaleźć tego w innych butach. Wewnątrz mamy taką szynę, która łączy się z takim egzoszkieletem z zewnątrz. Cały ten element jakby łączy się z piętą i gwarantuje najważniejszą rzecz, jaka jest w bucie motocyklowym, czyli blokuje przeprost, kiedy oczywiście noga jest w środku i but jest zapięty. Najczęstszą kontuzją i najbardziej popularną i tym, przed czym tak naprawdę but powinien chronić przede wszystkim, jest przeprost stawu skokowego. Więc zablokowanie tego ruchu jest dużo ważniejsze niż zablokowanie tego ruchu. W tą stronę but może pozwalać nam się normalnie poruszać. Chodzi o zablokowanie tej przestrzeni. I ten egzoszkielet wykonany jest z nylonu i z włókna szklanego. I dobrze słyszycie, włókno szklane to jest ten materiał, który wykorzystywany jest również do konstrukcji kasków. Mamy oczywiście osłonę na dźwignię, mamy slider, mamy też, co jest ciekawe w sliderze, wentylację, która dosyć ciężko chodzi, opornie, ale
Da się ją zamknąć i otworzyć. Buty można kupić w wersji perforowanej albo całkowicie zamkniętej, więc ta wentylacja jest w obu wersjach. Drugą stroną, drugą częścią tej wentylacji jest ta, która jest tutaj na dole tej ortezy zamocowana. Wszystko, co ma śrubki, jest wyjmowane, demontowalne i można sobie je wymienić, więc tak naprawdę but stanowi pewną platformę i musicie dbać o nią, a całą resztę możecie sobie wymieniać. Często słyszymy informacje, że jest problem z wymianą podeszw w tych butach. Poprzedni model miał wymienny ten element, który znajduje się na śródstopiu i ten, który dotyka bezpośrednio setów. Jak ktoś ma ostre sety, to rzeczywiście może to być kłopot i często jest żera. Zawodnicy przede wszystkim. Dla normalnego użytkownika, który po prostu siedzi, jeździ i się jakoś szczególnie tym nie przejmuje, nie jest to jakoś gwałtowne zużycie, ale te podeszwy, jak znacie dobrego szewca, na pewno on Wam wymieni, więc też nie lękajcie się, to jest do zrobienia. Ale dlaczego zrezygnowano z tego elementu? Dlatego, że ponieważ but spełnia wszystkie certyfikaty na drugim poziomie, łącznie z tym, że podeszwa jest też odporna na zgniatanie najbardziej jak się tylko da, jeżeli chodzi o certyfikację, to przy zamontowaniu 2 warstw montowanych na śruby, chodzenie w tych butach stanowiło już właściwie rzecz trudną, żeby nie powiedzieć niewygodną. Dlatego zrezygnowano z tego elementu na korzyść odrobiny chociaż komfortu, a wbrew pozorom o komforcie dowiecie się pewnie w drugiej części filmu, nie ma go wcale tutaj tak mało. A rzecz, która jeszcze może dla Was być interesująca, to jest konstrukcja tej podeszwy. Zakłada inną tektonikę po wewnętrznej stronie, gdzie stoi peg, zewnętrzną, ta, która ma nam pozwalać normalnie się przemieszczać. I jeżeli chodzi o ścięcie pięty, bo to jest taki sygnał dla tych motocyklistów, którzy potrzebują, żeby stopy były odsunięte na kaczkę albo były prosto na podnóżku. I teraz ta pięta jest prawie prosto ścięta, więc gdybyśmy postawili ją na podnóżku i przesunęli ją maksymalnie do przodu, to but w nieznaczny sposób odsuwa się od dźwigni. W butach takich bardziej turystycznych ten but bardziej by się odsunął na bok i wtedy nie kolidowałby z dźwignią hamulca w tym przypadku, a ten but, jeżeli jedziemy normalnie i standardowo trzymamy nogę i przechodzimy do punktu pracy, gdzie chcemy, żeby ta pięta się zakotwiczyła, on dalej będzie współpracował z dźwigniami. Także jeżeli macie tendencję do jazdy na kaczkę, to szukajcie butów, które mają bardziej ściętą piętę. Buty bardziej, w mojej ocenie dla profesjonalistów, mają bardziej płasko ściętą tą piętę, jak widać na załączonym obrazku. Rzeczy, które stoją na straży motocyklisty, jest bardzo rozbudowana ochrona pięty. Wiele osób dziwi się, dlaczego buty motocyklowe, zwłaszcza sportowe, mają tak bardzo rozbudowaną tę część. Głównie dlatego, że kiedy na torze dzieje się takie brzydkie wydarzenie, które potocznie nazywa się high-sidem, czyli kiedy wystrzeliwuje nas nad kierownicą, kiedy tylne zawieszenie próbuje odzyskać przyczepność, kiedy tylne koło ją traci. No nieważne, to jest temat na kolejny film. To zdarza się, że motocyklista leci na tyle wysoko, że pięty mijają jego głowę i uderza tymi piętami o asfalt. Więc jest to taka strefa buforowa, dlatego żeby pięta miała odrobinę przestrzeni i miejsca na to, żeby się mogła wydłużyć w czasie to uderzenie i mogła znieść to z godnością. Z rzeczy, które są ludzkie, to tu jest odblask. Jakby na torze wyścigowym na pewno się nie przydaje, ale dla takiego codziennego użycia jest to fajna rzecz i bardzo przyjemnie, że ktoś o tym pomyślał, że w tych butach również da się jeździć codziennie. Rzecz, którą ja uwielbiam, to jest ten wielki puller, z którego ja korzystam non-stop i nie wyobrażam sobie życia bez niego. Ale ja bym teraz się jeszcze na sam finał mojego gadulstwa skupił na tej stronie wewnętrznej buta. Większość motocyklistów, którzy mają już jakiś etap początkujący za sobą, stara się mieć właściwą pozycję na motocyklu i buty dla nich są bardzo ważne, bo informacje, które płyną z zawieszenia i z tego, czy motocykl jest stabilny, czy mamy jeszcze przyczepność, co się dzieje z tym zawieszeniem, jak jedziemy, jak jesteśmy, jak powodujemy tym motocyklem, biegnie właśnie przez podnóżki, biegnie przez buty. Dlatego producenci butów często stosują różne warstwy, różne rodzaje materiału wewnątrz buta. I ten element, który tutaj jest szary, to jest guma. To jest TPU, to jest śliskie, to jest plastik, a ten szary element jest bardzo przyczepny i on jest gumowy. Dzięki temu w motocyklu, kiedy macie takie wachlarzyki, ja podejrzewam, że macie, możecie się bardzo dobrze zakotwiczyć tymi butami tego właśnie elementu i dzięki temu ta informacja płynąca od motocykla przebiega niezakłócona i jest naprawdę bardzo, bardzo czytelna. Także z mojej strony, jeżeli szukacie ekstremalnego buta, który będzie służył do chronienia Waszej stopy, ale również będzie pomagał Wam w przyjęciu tej właściwej pozycji na motocyklu, to jest jeden z najlepszych butów, jakie znam. Plus do tego wszystkie poziomy certyfikacji, bo tam jest tych testów 4, są na drugim poziomie, więc nie da się tego zrobić mocniej.
A jeżeli chodzi o komfort i odczucia, jak ja się w tym bucie czuję jako ja, to w pierwszym etapie eksploatacji tego buta gorąco polecam użycie skarpetki, która będzie troszeczkę grubsza niż taka najcieńsza, jaką macie, ponieważ ze względu na te bardzo twarde elementy, które znajdują się na zewnątrz, możecie odczuć pewien dyskomfort, ale już o tym opowie Wam najwyższa forma życia. Do zobaczenia. CD Rex, pierwsze wrażenia. Pierwsze wrażenia są zaskakujące, ponieważ kiedy przymierzacie te buty, jesteście bardzo zaskoczeni, ponieważ rozmiarowo wygląda to totalnie różnie. Ja na co dzień noszę rozmiar 40, duże kopyto, żyrafa wiadomo ma duże rozmiary, więc tutaj nie dziwcie się temu. I byłam w sklepie, mówię, no dobra, nie mam mojego rozmiaru 40, przymierzę 41 i byłam pewna, że moja noga będzie tam pływała, że but będzie za duży, no i ku mojemu zaskoczeniu w ogóle w ten rozmiar nie mogłam wejść. Tu wszystko chyba się rozbija o wysokość podbicia, a natomiast stopy każdy ma swoją, więc słuchajcie, nie kupujcie tych butów przez internet. Na mnie wchodzi dopiero rozmiar 42. Są osoby, które pod naszą rolką pisały, że one noszą o rozmiar większy but, tak jak Krzysztof. Ja też Ktoś 40. inny ma swój rozmiar, że to idealnie pasuje do tego, co nosi na co dzień. Ja na przykład muszę mieć 2 rozmiary większy but, więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o rozmiarówkę, więc nie polecam kupowania tych butów przez internet. To jest jakby pułapka. Ja Tak. noszę jeden rozmiar większy w tych CD-kach, normalnie 44, tutaj 45. Ja 2. No i mówię, ok, już te buty nie są dla mnie, no bo co z tego? Kupię buty 2 rozmiary większe, ta stopa będzie mi latała, pływała w środku. No w ogóle bez sensu, tak? To nie jest w ogóle model dla mnie. Mam SMX 6, jestem bardzo z tych butów zadowolona. One mi służą od 6 już chyba sezonów, są niezniszczalne i są super, ale nie mają pełnego zawiasu. Ja już chciałam trochę wejść poziom wyżej, teraz jedziemy też na tor na Slovakia Ring, więc no, jak już się ubieram, no to chcę ubrać się jak najbardziej bezpiecznie. No i byłam bardzo zasmucona tym faktem, że te buty po prostu są dla mnie prawdopodobnie za duże. No i tak, doszło do tego, że już mam ten rozmiar 42, przymierzyłam go już potem na spokojnie za drugim razem. Przeszłam się, mówię, ok, jest super. Zobaczymy, jak będzie, jeżeli chodzi o czucie motocykla, tak? Bo na motocyklu już się mogę zagubić, mogę mieć mniejsze czucie i stracić, że tak powiem, ten taki bezpośredni kontakt z zawieszeniem, no jakby wiecie, z tym, co motocykl chce nam przekazać. I tego się trochę obawiałam. Natomiast pierwszy raz chyba też pojechałam w tych butach od razu na Modlin, na tor. I w ogóle kompletnie o nich nie myślałam, w ogóle mi nie przeszkadzały, nie utrudniały mi w żaden sposób życia, nie separowały mnie od motocykla, jeżeli chodzi o skrzynię biegów, też wszystko miałam wyczuwalne, tak samo hamulec, więc bardzo mnie to zaskoczyło, tak, bo no ten taki, to zaskoczenie, tak? Wielki but, który jest sztywny, na pozór wydawałoby się, że będzie mocno upośledzał nasze zmysły, a tu nagle... Jest ok, naprawdę jest ok. Jeżeli chodzi o te aspekty, tutaj nie mogę narzekać, jeżeli chodzi o inne, również nie, jak na razie. No dobrze, masz 2 rozmiary za duże buty, ale jaki to ma wpływ na komfort, jaki odczuwasz w nich? Też się martwiłam, że podczas chodzenia będą zdarzały się różne obtarcia, różnego rodzaju, nie wiem, zgięcia, uwierania i tak dalej, no bo przy za dużych butach wręcz nie jest czasem komfortowo, tylko odwrotnie, bo jakby ta struktura buta nam gdzieś tam przeszkadza, się różnie układa. Tu jest ok, naprawdę jest ok. Zaletą tego buta jest to, że ma te linki i można sobie dowolnie ten but poluzować w dowolnym miejscu, na dowolnej wysokości buta w momencie, kiedy z tego motocykla schodzimy, więc kiedy chcemy już sobie potuptać, podreptać, gdzieś się przejść, nie ma tragedii naprawdę. Nie jest gorzej niż w SMX-ach 6, znaczy one są wyższe, bardziej rozbudowane, większe i ta masa jest też większa, ale to nie jest tak, że ja nie mogę jakoś iść normalnie, czy po prostu staram się stać w miejscu i tego nie robić i jestem jakoś ubezwłasnowolniona. Naprawdę te buty są wygodne, bo były też różne legendy, krążą w internecie, że to są najbardziej niewygodne buty świata. Natomiast przy jakby mojej budowie, tym rozmiarze 2 razy większym, jest naprawdę bardzo w nich komfortowo. Zdecydowaliśmy się na buty perforowane z różnych powodów, ale jak Ty odnajdujesz się w butach, które mają więcej dziur niż zamkniętej przestrzeni? Ja mam buty perforowane, bo nie było pełnych w moim rozmiarze i mówię, brać te perforowane czy nie, ale z tym pomyślałam, kurczę, ja jestem częściej na to, że jak jest upał, tak statystycznie, jak sobie spojrzałam historycznie, nasze przygody motocyklowe, torowe, to przeważnie jesteśmy na to, że kiedy jest 25-30 stopni, rzadko kiedy jest chłodniej, zimno, więc mówię, dobra, perforacja na pewno się przyda, zwłaszcza, że mam kombinezon perforowany, z tym, że jeżeli mi jest zimno w kombinezonie perforowanym, ja na dojazd na przykład do obiektu zakładam sobie, nie wiem, jakiegoś softshella na wierzch, kurtkę, nawet cokolwiek i mogę sobie tutaj to zabezpieczyć. Z butami tak już prosto nie będzie, natomiast okej,
jest ciepło, jest lato, perforacja zawsze się przyda. No i w tym przypadku, kiedy już pierwszy raz właśnie jeździłam na Modlinie, jakby na tym obiekcie, ta perforacja super działała, pomimo że tam się ogromnych jakichś prędkości nie rozwija, przynajmniej ja tego nie robię, ale jeżeli chodzi o te perforowane części ciała, to najmocniej tą perforację, ten wiatr czułam w bucie. O perforowane części ubrania? Tak, tak bardziej właśnie niż w kombiaku, tutaj w tej części najbardziej nastawiony gdzieś tam na powiewy wiatru. Naprawdę ta perforacja bardzo fajnie działa. No i myślę, że też ten komfort, tak, ta noga się mniej poci, mniej tam jest wilgotno, mniej mokro, więc te obtarcia też pewnie też dzięki temu mniej występują. Kolejne pytanie. Jeśli miałabyś dać radę komuś, kto stoi przed właśnie wyborem butów motocyklowych, takiej powiedzmy klasy premium, to dlaczego powinien wybrać te i na co powinien zwrócić uwagę? Ja myślę, że każdy powinien wybrać te, które mu najbardziej pasują, niekoniecznie te. Przymierzacie różne modele, sprawdzacie sobie zapięcia, tak? Bo te na przykład wydaje się dosyć skomplikowane, może być odstraszające, ale słuchajcie, jeżeli ja to potrafię obsłużyć, umówmy się, zrobi to każdy. Więc myślę, że najważniejsze jest tutaj dopasowanie, więc nie polecam tych butów, polecam te, które będą na Was najlepiej leżały, w których będziecie się czuli najbardziej wygodnie, bo jeżeli coś Was będzie uwierało, bolało w takich butach, no to taka jazda będzie bez sensu i będzie jeszcze bardziej niebezpieczna, bo Was będzie to rozpraszało. Natomiast nie bójcie się rozmiarów większych w tych wszystkich modelach, gdzie nie macie suwaka bocznego i nie możecie go rozczapierzyć i wejść tak jak chcecie, tylko musicie górą się tam suwać, więc nie bójcie się tych rozmiarów większych, bo one naprawdę nie zrobią Wam później krzywdy i będziecie się w nich dobrze czuli. Przynajmniej ja tak mam i mówię to na podstawie swojego doświadczenia. W obrębie jednej marki, w obrębie marki CD, tylko zmierzyliśmy ich kilka par, kilka różnych modeli, kilka różnych rodzajów. I tylko Rexy mają taką właśnie przywarę z tych, które mierzyliśmy. Tak, no myślę, że buty, które nie mają bocznego suwaka, a są wkładane od góry, to tak. To tu może być ten kłopot. Te problemy. Jeżeli będziecie te buty kupować, to przede wszystkim musicie pojechać do sklepu i je przymierzyć, bo tak jak już Rafa powiedziała, może się okazać, że rozmiar, który wychodzi z tabeli rozmiarów, nie dacie rady tam się zainstalować, ale system tych linek pozwoli Wam zachować taki sam komfort, jakby te buty miały Wasz rozmiar, co jest dla mnie mega zaskakujące, bo też mam jeden rozmiar przestrzelony i wcale nie czuję, żeby te buty były za długie dla mnie. Ta wkładka i ta regulacja, pomimo tego, że nie działa w tej płaszczyźnie, która wydawać by się mogła, że mogła skracać but, ale jeżeli moja stopa weszła, jeżeli moje podbicie się zmieściło, bo tak naprawdę magia tego buta jest w podbiciu, to okazuje się, że nawet but za duży jest wygodny. Tak, ja mam tylko świadomość, że ta bryła buta jest duża, aczkolwiek ja na co dzień chodzę w martensach, w takich butach bardziej męskich niż kobiecych, więc... Wybrałaś białe, to też nie pomniejsza ich optycznie. Tak, więc mi to kompletnie nie przeszkadza, ja to lubię. Trochę też się bałam właśnie tego uczucia na motocyklu, że one gdzieś mnie będą blokowały, że będzie jakoś tak dziwnie, ale no kompletnie o tym nie myślę, jak już wsiadam na tą swoją filigranową w sumie kawę, no ona nie jest jakichś takich największych gabarytów. Wyczucie, wszystko jest fajnie, nie mam problemu właśnie że z kontrolą tutaj skrzyni biegów czy tego hamulca. To, co mi się bardzo podoba, no to jest ten elastyczny element tutaj na podbiciu, że właśnie w tej pozycji na motocyklach o geometrii sportowej ta noga przy dłuższej jeździe nie drętwieje, nie odpływa krew, nie wiem, nie odczuwacie jakiegoś mrowienia, jakiegoś ucisku, ściśnięcia zbyt mocnego, no to sobie to zresztą też możecie tutaj regulować. Także bardzo fajnie to jest wszystko przemyślane, no, pod względem właśnie tej takiej pozycji typowo sportowej. Ergonomii. To jest nylon. Ten materiał, który tutaj widzicie, meszowy, to jest nylon. To jest bardzo wytrzymały materiał mechaniczny. Dzięki temu ten but również przechodzi najwyższy poziom certyfikacji na rozerwania i rozcięcia. To, o czym nie powiedziałem w pierwszej części filmu, a powinienem. Czy są jakieś wady tych butów? Na razie takich nie znaleźliśmy. Instalacja, jak dla mnie, dezinstalacja, ona trwa po prostu więcej czasu. To nie jest duża wada, ale jeżeli jesteście w stanie zrozumieć, dlaczego to trwa dłużej, dlatego że ten but jest tak ergonomicznie dostosowany, że nie ma szans, żeby spadł, żeby nie chronił Waszej nogi, zawias jest przyklejony do Waszej nogi, wszystko działa ekstremalnie mocno dobrze, dlatego że jest blisko, a ta bliskość niestety jest pokłosiem tego, że nie ma tego bocznego suwaka, który też nie mógłby się ani rozerwać, ani rozpiąć. Jest monostruktura takiego egzoszkieletu, która trzyma nogę, stopę staw skokowy jak orteza i ceną, którą trzeba za to ponieść, jest chwila na założenie. Właściwie nawet nie trytytanie tymi trytytkami, tylko samo przeciśnięcie się w podbiciu. Też kwestia stopy. Tak, ja już przy tym rozmiarze z tym akurat nie mam problemu, szybko je zakładam i zdejmuję. Też myślę, że niektóre osoby może odstraszać ten system zapinania. Jest bardziej skomplikowany, wydaje się bardziej skomplikowany niż takie po prostu buty na klamry. I rozpinanie tego, być może niektórzy też myślą, że to się może psuć, łamać, odrywać. Na razie tego nie doświadczyliśmy, ale to jest, nie wiem, pierwszy miesiąc, kiedy te buty użytkujemy, więc jak coś się rozpadnie, na pewno powiemy.
Wadą na pewno też jest cena, tak? Takie rzeczy no nie są tanie. No, górna półka, no. Nie Dużo można oczywiście jakby wymagać. na tych butach, więc szukajcie też fajnych ofert, przecen i tak dalej. Mogą się nie podobać, nie wiem, sam design też może komuś nie pasować, aczkolwiek ja lubię takie jakby konkrety, tak, dlatego też tutaj lubię Krzysztofa. Więc na razie żadnych wad w ogóle takich większych nie znajduję. Na pewno będą przeciekały, kiedy będzie padał deszcz, ale wiadomo, to jest jakby stan normalny, Zastany, tak. Zastany, tak, w rzeczach perforowanych. Do kombiaka no, też fajnie pasują, tak, bo można, no to jakby też nie ma żadnej kolizji, jeżeli chodzi o spodnie motocyklowe. Bez problemu tutaj to wszystko jest spasowane, pasuje, też nie uwiera mnie pod tymi butami, pod tą cholewą, żaden suwak, żaden szef kombiakowy. Na razie no, nie mam powodów, żeby narzekać, jestem tymi butami zachwycona, dobrze się w nich czuję. No i widzimy się na torze i będziemy ćwiczyć, zobaczymy jak one zniosą tą naszą eksploatację i damy Wam znać. Jakby zawsze pod koniec sezonu robimy takie podsumowanie, jak się te produkty spisały, więc oczekujcie drugiej części co najmniej o tych butach. Dziękujemy za oglądanie, tak, i trzymajcie się. Pa, pa. I życzymy Wam udanych zakupów.